Patalofa atu I le Radio Samoa. O lo ingoa o Florence Nico Tumua e Ivo Tausana o le lausu lo upese. O le aso sanei, o le rosa pae pae, ua matala I totonu o taufale. O fua nini I mana I fua papae, tautua na maoi, awane I mamate. Tamaiti o mai, ia si le whawheta I le matai, I le olafo, ua ia fo ai mai, o sana maleluia whawhetai. Tamaiti o mai, ia si Ia manuia tele le aso sao lotu tamaiti.